Dharamsala bus-an sot ami. Belok mui lungongi Dharamsala, ei bus-an guri chunge mui, New Walia Travels. Iyan Dharamsalar ISBT, Haryana-tun bus eje, iye so indi. Dharamsalat icchong, ekkan gari mui book gurinei, ta nangan olode Jatin. Iyan hospital mone horong naki, Circuit House. Ikkunu ami jette sa bagan, sa bagan do ene Assamot bohut age. Tobuo jette, karon ekkana time pass gora puribo. Stadium-o age, se jiyot cricket oi, aro mane songsarot highest cricket ground hoide ai sibe Dharamsala, Himachal Pradesh Cricket Association-ot ar. Ei sidu jer sibe bile 9ta baje hulibo binne. Te mui bus stand-ot lammongi, Maximus Mall ekko elo. Ei sinittun ikke indi jangoloi. Ei pottan mane onyo jagat jekke gurinei mane dol dol hilly areas pot age, ei pottano je sikke mane. Te Dharamsala agedi mui Dalhousie icchong. Ei Dharamsalat bagi roi ekkuno ei pollabot, Dharamsala complete gorongotte ai. Te tomare degem, tumi juride thakko. Debon logi olode Durgo Mondir, iyot ekko view point age, karon somoy nei, indi ki hono jon nei, gai gai mui icchong. Ekka sango hi gotton. Ei view point indi dol age. Dol gurinei dege view, dol age sangadik gurinei. Salam gocchong mui. Iced Tea Cafe. Dharamsala sa baganot icchong. Thik age, te indi ene do Assamot do age, Darjeeling-ot do age, Munnar-ot do age, South India-t. Hintu iyot special olode pijedi sob borof pocche mon dega jar, ar indi belan uder. Undi so borof pocche mon dega jar. Aro moddedi mane ei pottan tara pari don. Senotte bej aro dol. Thik age, ei moddedi ei gacchun agon. Pada hom, ikke jarale somoi pada hom. Te senotte ekka beautiful. Wow, ui so. Dol age sangadik gurinei. O pijedi ei gaccho sa sa icchonge, phulun dol dekkong mui. Japanot ba Shillongot je cherry blossom e sikke sani. Tui bana mor duniye, goda jonom tore suge rage. Tui bana moj bana, goda jonom suge rage. Jekke nahi match oi, sekke enuju mane puro bhir oi de udi ei stand-ani lageyon. Ubot lega age snacks, buffet bar, hi hi gani paide siyani lega age enuju. Bebonlok, ei stadium-o bohut sigon, hintu dol age sangadik gurinei tumi so. Sigon sangadik gurinei, iyot olode World Cup match oye, IPL match oye thai, aro World Cup match, cricket match oye iyot, India aro New Zealand. Last World Cup-ot India New Zealand-ore hariyede, ser wicket-oi. Gom lager ei jaganot, je bus-go ai homi ai, bus-go jar bile rejjot ar. Iyot international match oye, India New Zealand-ore hariyede World Cup match-ot cricket-ot. Te IPL match do oye thai aro. Ukko baran nejadon, ukko crease-o dega jar bele ikkunu. Ei so ego ja tourist etton. Thik age, te indi olode match practice goronni, undi net age, iyot practice goronne. Emo bare hissu dogan age, yani juice tuice, Maggi taggi jini sa ta hebar ole tumi hei pariba. Ei olode entry point-to, ikkunu mui guri gari elongoi sindi. Thik age? Te undi monudo dega jai aro. Dharamsala te ei jagan olode War Memorial. India map-an undi baneyon, dol age. Iyen olode Kargil juddo oyede sei memorial baneyonde, dol age puro. Santi Dharamsalat. Ibe War Memorial-lo, mo poranan birung birung gorer. Ekkore sip pure para, sudukko mane fauji mucchon, dejor roksa gotte se juddot. Ei tara nangani age. Mo poranan ekdom duk duk gorer mane, sip pure para bandoi. Hodok manuj mucchon. Ei Bhogoban, mui pratna gorong, tarare ashirbad dido, gome thak gurinei tara. Ei nangani bekkani nangani uder so. Iyen olode bek hodok manuj mucchon bandoi sip pure para. India flag-an bahut gom lagilo. Bebonlok iyan tank, helicopter, ye amar Indian Army une jhanda an gari dedon, bahut dol oye. Iyen olode Navy ship, aro indi olode fighter jet. Thik age, te dol age iyan. Gai gai mui icchung ikkunu. Jinu jagat mui age longodi, poredi te onyo manye ejonne. So beautiful. Juddor museum, War Memorial Museum. Umle do War Memorial dekkong, ikkun ibe olode museum. Ekdom ago dinottun dhuri early days, World War One ba Ramayan Mahabharato se hakkottun dhuri ago jono jikke mane agogoto juddo odo, seni bekkani ligi thigi thoyon ei pijedi. Hissu barcode-o age, seni scan gorle aro ejo parang der details. Te Dharamsala War Museum, seni je murtiun degotte iyun, dangor dangor hukku mane captain, lieutenant agon, tara je dangor dangor sacrifice gocchon, tara murtiun age banei don, undi Ashok Chakra tumi degor pijedi. Te mui ekka dorangor uga age mane, sonotte mui jadi nigili jemmo mui, thik age? Mui ekkana padara manuj. Aro ping ping guri hi baji thai patta nei.